วัสดีครับพบกับผมป้าใหม่บูอีกครั้งนะครับกับเกม Get Out to the Hole เร็วนะครับคราวนี้เราก็มาเดี๋ยวกันอันดับแรกมันอัปเดตผมต้องอัปเดตทุกอย่างก่อนเพื่อการซื้อก่อนเกมนี้การอัปเกรดเราใช้ค่าเงินนะครับอัปเกรดเลยออโตเมติกโอเคซัมมอนพาวเวอร์เดี๋ยวผมจะไปเอาพลังก่อนแล้วแผนปืนอ่ะโอ้ไม่ได้ขายปืนออบเจกต์ปืนดีมันปืนยิงหน้าไม้I hope there's not something ridiculous like 100 of these to find. Damn it. Let's see what these things can do. This is bad timing. เรามาถึงเรือของแบบเบียร์แล้วแบบเบียร์คือโจรสลัดที่มีตัวตนจริงนะครับป้นสะดมกิจขาโหดเลยนะเอาอยู่นานแต่ชื่อเรือโจรสลัดนี่มันไม่ได้เจ๋งไม่ได้อะไรขนาดที่ในวันที่หรอกนะเขาบอกแค่อาหารการกินก็แย่ที่สุดแล้วอะเป็นอะไรเฮ้ยอย่ามาแต่เอาเรื่องข้าเลยเว้ยเกมคุยเว้ยหลายคนบอกว่าทำไมโจรสลัดแต่เจดูร่างกองความจริงผมว่าโจรสลัดถ้าตัวจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ร่างมันมีซิกแพคหรอกครับอาหารกินแย่เมื่อก่อนชิมพวงเมื่อไหร่
ผมจะเอาปืนพกออกเลยแต่หน้าไม้นี่ก็ดีนะนั่นเอาง่าไม้มาโอ้สเปอร์นี่ยิงช้า I got a bit of treasure in that chest over there. The weapon you find inside may help with our little imp problem. แฮมเมอร์มาสตอรี่ทรูคือรอNot another one of these. You bastard. This reminds me of that one time I killed a lot of people. I am the Sword of the Seven Seas. Nice. Summoned these imps to serve as my crew. I forgot what a handful they could be. Once aboard, they wouldn't listen to their captain. They ran amok in the bowels of the ship.เกมนี้คือเกมที่เห็นไม่แค่ครับบางทีซื้อของอยู่ต้องระวังนะผมเคยแต่งตัวอยู่ดีแล้วโดนนั่นน่ะโดนตัวละครฝั่งข้ามเข้ามาแบบบุกเข้ามาเฉยๆอย่างเงี้ย It's okay to drop the pirate voice. What pirate voice would that be? Wow. Zinya's destruction of Earth had a profound คือ impact on the ตอนซินแยก afterlife. เขาทำลายโลก To ไปแล้ว heaven คือ it was a เรื่อง logistical เงี้ยโลกไม่ nightmare. มีแล้วนะ Saint Peter's คนตายล้น meticulous สวรรค์ล้น nature นรกเลย drove ครับ purgatory wait times to unbearable levels. Meanwhile, in hell, where souls in pain were used as currency, it created a new era of prosperity for the wickedly enterprising. This economic boon resulted in the coffers of hell to be overflowing, which in turn piqued the interest of the most notorious man that sailed the seven seas. Long had Blackbeard been a thorn in Satan's side, robbing tax collectors on a semi-regular basis. But the promise of an immeasurable fortune drove him to be even bolder. An arrangement was reached. Blackbeard would provide information on strategic targets in exchange for a share of the profit. Johnny, who was interested in murder, not money, happily ทำลาย agreed. ล้าง Grant ye the ability to summon my crew whenever they're needed. ได้พลังใหม่มาแล้ว
right, matey. It's time for your lesson. Let's summon me favorite scurvy-riddled hellion, the imp. แบล็กเบีย Why ร์ครับ don't you start off by summoning an imp to take out those enemies? There you go, matey. Now take down the other demon. Ankle fighters are vicious. Now let's practice your aim. Take down the demons on the islands. ชอบท่าเนี้ย Few things are as rewarding as pressing someone into service, am I right? Now get going. There's a whole wide world waiting to be plundered. แต่เมื่อกี้นี่เขียนแล้วหน้าไม้ขอใช้ปืนพกแบบปกติดีกว่านี่สามตัวได้นะผมไม่สลับI raided the Interpol office and found information on where the president is being kept. Evidently, they've been trapped in some sort of soul crystal inside Satan's palace. Breaking in is an impossibility. Your best bet to save them is to continue to try to draw Satan out of his palace. Thanks.
Note to self: find a way to control lightning. ภารกิจย่อยต้นทำภารกิจหลักก่อนโอ้มอไซค์ Nice bike. It's mine now.เรื่องนี้ผมก็จะนี้ทำเป็นหลักๆนะเดี๋ยวก่อนเซฟก่อนได้ภารกิจจะเปลี่ยนมาแล้วเซฟทับไปเลยครับเปียดูนะครับ Lights up. William Shakespeare, humanity's greatest playwright, กลายเป็นดี and เจสแกน hell's แผ่นเลยเหรอ most diabolical purveyor of entertainment, looks on as a brave mortal on เป็น an วันที่เขาบอก orphan เกมเขาบอก quest ว่า of เป็นเกม entity. ขายวิญญาณเนี่ยปีศาจไปแล้ว Bard's interest is piqued, and he looks to test his visitor's mettle. The masked tragedies were used to enemies cowering as they approached. But soon they realized that they faced a foe with courage and nobility, traits uncommon in the fires of perdition. เล่นในปืนกลเบาเลย The inciting incident resolved. The time had come for rising action. เดี๋ยวหมดแล้ว The battle raged on below, and as bullets and blood flew, the bard arched a curious eyebrow. Could this mortal be the exact thing that Shakespeare needed?
กองเลยเอามา This battle is far from over, mortal. Arise. And now, Act 3! อะไรหน้าตายิ้มแย้มThe conflict resolved, Shakespeare eagerly awaited meeting the champion that dispatched so many of his men. Undoubtedly, they were here for the bard's aid, and while happy endings were not a thing found in hell, Shakespeare always had a soft spot for comedies. ผ่าน In การ the ทดสอบ land ของ of เช the คสเปียร์ living, William Shakespeare is regarded as one of the most prolific playwrights of all time. However, to the denizens of hell, the bard is seen in a far different light. After selling his soul for fame and adoration, Shakespeare served in hell as Satan's spy master general. In doing his duty, Shakespeare would punish the souls he was investigating by forcing them to perform in grotesque passion plays for Satan's amusement. But in a 12th Night's twist, Shakespeare found himself living a double life. คนในนรกแต่ While he projected an image of การลูกสาวซา cruelty, ตานเนี่ย his heart was as เช soft ค as สเปียร์ด้านอ่อน Jezebel's. โยนสอนบทก In วีให้ secret, he would tutor her on the classics and act out the works of his mortal days. When Satan found out, he cast Shakespeare out of the palace, believing that the poet would be tormented by the populace of hell, far out of Jezebel's sight. But Satan had not counted on the bard's cunning. Embracing his persona of master torturer, Shakespeare and his followers, the tragedies, took root in the entertainment district, biding their time for revenge. โอเค ได้เชคสเปียร์พวกแล้วจะได้อะไรขอสามารถอะไร So Shakespeare called forth the Deus Ex Machina to bestow our protagonist with the arcane power. แต่พลังละ Force stomp. Lights up. The mortal stands in the training grounds, eager to try out เชคสเปียร์ his นี่ new ประวัติเขา force ไม่แน่ stomp ชัดนะ power ว่า on เขา the เป็น group of เขา demons ยังไง in front of them. รู้แต่เขามีผลงานแท็บเล็ตเป็นโมจูเลียที่ดังนั่นแหละอ้าวคิวเอาต้องเลือกเหรอ Act 1, Scene 2, in which our protagonist kills body. Act 2, in which our protagonist is greeted by foul imps. In which our protagonist learns that Force Stomp even works on flying enemies, enabling them to remove a dark inciting shield before shooting them to death with bullets. There is also a mistaken identity and love unrequited. The day is won, and the curtain closes on our noble hero. โอเคโหถ้าเฮ้ยบริษัทไหนต้องทำเกมเนี่ยแอคชั่นออกมาเป็นอย่างนี้ดูดิสู้ปีศาจแบบไม่ต้องคิดอ่ะใช้อาวุธแบบโอ้โหกระหน่ำมาถ้าจะเยี่ยมละครับยังไงผมจบการแคสนี้ก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ